tele ole fa vai vai fa foina me ume suala tamai tatso tau le tau alele ina va amalo siona asone tatso tele ole fa vai vai fa foina me ume suala tamai ina uana tai tale manualo awale faina awataso te fefetina ina sua malio na manuia tatso tamo ina uana tai tale manualo awale faina awataso te fefetina ina sua malio na manuia. Whaafeloa ia tu le swafa manu malo Yesu Keriso malo le wha malosi malo le tāpena malo le whinau wa tato o mai le nei awhi tato te tapua i le tua Israelu tato te whaalongolongo fo i le upua le atua e tāpena i fo i tato ma le tausanga amene e whinau ia e manu malo. Hallelujah in Jesus name. I saw you,
maunga whainga tau na e aina Ia I se manu a puta lau sa valinga Se vai ta fi whainga tau na e asana Se maunga whainga tau na e aina O iai se vanu a puta lau sa valinga O se vai ta whi whainga tau na e asana Hallelujah, tatou finau, ia tatou manu malo, amene. E le o le tatou poto, po se mea tatou te mawhaia. Ai ono le malosi o Yesu, o le oli mai a Yesu, o le alofa tu no o Yesu, le wa tatou maua. Wa mawhaia iona tatou tau, wa mawhaia iona tatou finau, amene, wa mawhaia e foi, o na tatou manu malo. Famele tusi le Roma, sfulu ma le tasi, vai upo e tolu, sfulu ma le tolu. A famele le vi inga Paulo awe, le ololoto, o le tamau a inga, o le poto o le atua. E le masu e ina o na whaamasinonga. E le mawhai foi o na tatou iloa, o na ala, amene, o le poto na o le atua. That is his wisdom. Amuia tatou, wa tatou au nai le atua o atua. Amuia tatou, wa tatou au nai le atua o matangi, o le atua o awha. Amene po ame was fasavalia I tatou. That we trust, that we serve a God that is just. We serve a God that has wisdom. We serve a God that is wisdom. Amen. Wisdom has a name, and his name is Jesus. He is the master of the wind. In Jesus' name, amen. Troubled seas, there's a wind in my sail, but I have a friend who watches over me when the breeze
sails on the troubled seas. Even there's a wind in my sail. But I have a friend who watches over me when the breeze turns into a gale. I know the master of the wind. His name is Jesus. I know the maker of the rain. He will calm the storm, make the sun shine again. I know the master of the wind. Sing, I know the master of the wind. I know the maker of the rain. He will calm the storm, make the sun shine again. I know the master of the wind. sometimes I soar like an eagle to the sky. Among the peaks my soul can be found. But then an unexpected storm may drive me from the heights. It may bring me low, but it can't bring me down. For I know the master. I know the master of the wind. He's never let me down. I know the maker of the rain. He will calm the storm, make the sun shine again. I know the master of the Oh, we Lord, let my time. Oh, let my time. Oh, we Lord, oh, yeah, let my fire. Oh, may I tell you to see. May I'm a fire. Let it do it fast as soon as oh, we Lord, let my time. Oh, let my time. Oh, we Lord, let my time. Oh, let my time. Oh, we Lord, yeah, let my fire. Oh, may I tell you to see. May I'm a fire. Let it do it fast as soon as oh, we Lord, let my time. Oh, let my time. I'm a fire. Let's enjoy us as soon as oh, we Lord, let my time. Oh, let my time. I'm a fire. Let's enjoy us as soon as oh, we Lord, let my time. Oh, let my I'm a fire. Let's enjoy us as soon as oh, we Lord, let my time. Oh, let my time. Ya basi pati mo Yesu. Pena oluma ye fie pati mtato ulaitua. Iya. Praise the Lord. To teacher umatashanga Toya tayao. Ya ai. Anayo lembe ole fa malos. Tato te o mai le fale Yehova oisi na o mai leono. Ya oisi le na o mai leiva. Oisi le na o mai sfululua. Ya
Tale tolu, tale ono. Pawan me feng tai ta sial ta to tawia. Ai ta to fa malo si e tuai mai. Awa le tuai so. A fai le la o man le tau sanga o tuaia. Ta to fai atu iai, ta to ward falo yova. Sauta o ma u il falo yova. Sauta o ma u. Yep, you got it? Yeah. What? Sauta o ma u. Ile mauta. Olo tama. Chapter July. Pesse out, shout out, and vale. It's about to fire,
Praise the Lord. Tala la fight to all if I say na air motato. Ofisiva ayafu rofa na janta ya. Hallelujah. Praise the Lord. Fa felo ya tu le ya fia fil swafo Yesu tatu saunde tapwa. Tato teo ilumo le tu e tofu le tangata malana amatu le taulanga fai mai le loto fa fitai. O le vi inga a fresh anointing. Ole me manaya. Paise me fo. Amen. Ma fau le ole tua le po. Vatu le vi ingo le tua. Tato saundi le tapwa ile. Yes. We welcome your presence. Mato te vala awilo mamalu le ya fiafi. O lo'o ya i mātou, ya mātou loa oe ya i mātou. Mātou sauni a mātou levi inga ya te oe, te tala ato mātou loto. Te tala ato mātou wanganga ya te oe. Wau a fionga, o mātou wanganga i whamanu atu ya te oe. O mea uma i te tonu ya te i mātou, ya whamanu i lo swafa. A wā o oe ana na fio le soe o le whavavau e le suia. O le vi inga i whao popo i lo vi inga. Saudi mātou te abatu lo vi inga i le nei pō, i le loto whawhitai. Sia to yo mātou lima ya te oe.
We exalt you, Lord. Glory. We exalt your name. Let's worship.
whaamalo ina I matu. O ai se tasi tono le fale le nei. O la ngona le tino le mai. Si ilo lima I le tua by faith. O le swafo Yesu. E iai le whaamalo longa trust. Right now. Sau e la ngona tingalo tino pa ile mena ia in the name of Jesus. Speak healing in the name of Jesus. Tala fa malolonga ile swafa o Yesu le lepo. O ai tu tono le fale neo la ngona so se va engo le tino. La ngona le mai. Lau fa malolonga le ya fiafi. Fa wow. Galue. O ai mai mo le lepo em na miel talo mai lo fale lunga mo engo le fale mai in the name of Jesus. Yo atul fa malolonga Yesu ya te oi. Hallelujah. Lo le matau lo fata. Put your right hand on your chest. Vai le file have peace. Chai le file mole tu tato te la ngona lo le file mole tu. Na tu lo le manuia tato. We give back your glory. Fa chai le po. Wa sauni fo imele le la wina mo imato. Chai la upu, whaftai le launga le siva ma le aitema, pesenga le nei afiafi. Mātou te fusi whaatasi, whae le whatai, whaopopo le vi inga o elo mātou matua. Awane iloa I mātou na o oe. Ia na o oe e ou le vi inga ma le mana. We are nothing. Whaftai lo mamalu e te whamamalu inai mātou. We give back your glory. Lau wha malolonga wha awaulo mātou te mā. Mātou te ai wa venga yasa uma e te whai loa. We thank you, Jesus. Whaftai lea o onga yo mātou wola. Mātou te vi ia o elo mātou atua. Ono lo swafa wa mātou tāpua I ma vivi a tue le leia fiafi tātou ala langa whaatasi amene. Toe langa mai amene. Whaliu se tasi. Lua tonu fata alofa iai vai malo le tapua I le fiafi. Nala nofo I lalo I le fata alofa. Sound my drama team. Mas statu pese usungal fafingenga pasa Miriama. Ya se yo mai le tatou au tau le ya moli mai finga ngalo le tua le po ya le tatou o le fionga le tua. Lord bless your heart. Ya Yesu. Fatuma
yonuma Yehova oya wa unanefaria Ofo watu mafanya wote alofa Yahweh Ulole waoleya Rofa tuloma naloa Uamalia Umana Yahweh
Na e alofa tele I lau au no lo tamao ta vita. Ina ua savali o ia I o luma male tonu, male loto sao. Ua e tausia fo'i mona le nei alofa tele. Ua e fo'a ina ia te ia le atali. E nofo ilona nofo ali. E whaapei o na whai le aso nei. Ole e nei, Ie o vai, lo ua tua. Ua e whaia lau au na matupu. Ole sui o lau tamao ta vita. O au fo'i o le tamai titi. O te lei loa o na ulu fafo ma ulu fale. O lau au na fo'i o loo ilumo o lo nuu ua e filifilia. O le nuu tele, e le masino, e le mawhaitaulia, aua e toa tele lava. O lea, ia e foa I mai ai lau au na le loto matala. Ina ia wha masino e ia I lo nuu, ma ia masino ai I le lelei, ma le leanga. Aua po o aina te mawhaia, o na wha masino I lo nuu nei ua matu ato tele. Aua o le poto mai a te oe o le poto mama, o au wha masinonga fo'i e tonu ia. E pei o na whai mai lau au no tāvita. E tonu fe au a Iova, e wha fia ai le loto. E mama polo inga Iova, e malama I mata. E mama le mata uia Iova, e tu mau e wha avavau. O wha masinonga fo'i a Iova, e moni ia matonu umalava. Amene. Solomona ua o lo tausi whengainga awa ua e savali I o uluma ma le whaamaoni ma le ahami o tonu ua e savali fo'i polo inga a lauta maa o tabita ua o sia fo'i e oe taulanga ma susunu mea manongi mo I mea maualulunga awana o whaapehane se mea e te ole mai ai o te awa tua lava ia te oe Solomona ua ele whaatonga mai I le ola tului mo oe ua ele whaatonga fo'i mo oe ia mau oa ua ele whaatonga mai fo'i ia o tie ua I tamai ia te oe aua e whaatonga mai I le nei mea ina ia foa I atu mo oe le poto ma le loto matala Ia e ilo ai o na whaamasino, whauta. O whaia e whaapei o na e whai mai ai. O te whaina atu ia te oe le loto poto, male matala. E le ai se na tasi na mua ia te oe, e tusa ma oe. E le te tupu mai fo'i se tasi e muli ia te oe. E tusa ma oe. Wau fo'i na tu le poto ia te oe. A toa ma mea uma e te lei whaatonga mai ai. O le oloa a toa ma le mamalu. Ina ia le ai se tupa tusa ma oe I o aso uma.
Loa tuai. Le te mai whawawau. Le atu o lo te mao tawita. O lau au na. O te whaitau langa ia te o loa tuai whawawau. Awa. E te alo whai nei mātou. Awa o lega te te lau upu. Masa vali la wami o tonu. E te alo whai nei nātou. Ia whamanui na lo swafa pa ia. Hallelujah. Amen. Oh no. Oh my God. Oh no. So se tangata lava. Enga lua I te tono mo te tupu. Ia ia ilanga ba. Ia ia le fa maoni. Ele fa longo tinga. Ele vai fua. Ele vai o nonoso. Ole so. E ia ile tatou malo fa lo mia. Au te manao ia te oto. Ia ngalua le tangata. E tusa malona malawina. Ngalua e fole tangata. E tusa malona tiuti. Ngalua e fole tangata. E tusa malona faiva. E ilo ai le atua le tatou te awauna iei. Le atua o Israel. Ngayolo tatou. Manua le taunu mai le tatou malo. Ngayo ilo tatou. O leo te vai atu. Wa nga I mali tātou malu wharungia. Awana. Tu lau tu. Tu whaaloalo. Your Highness, welcome to my beautiful kingdom. Awana, sauni le fafia fialo atua, le atua o Israel. I say my mole tu puta mai tai se pa. Sawia.
Sivala ia masisio ni ma pese fia ia na vinga le fa'aola tanga waia amai fa'afita Yesu ila ualofa o te pese mafa'ane e tau pelo sili ese le mana mea oe tuma upe oe lau pele. Vinga, ya Yesu lutato matai. Awa oya ua mafuai, le mafutanga lene ua fai tato fia. Ya Yesu wafa atasi mai. Ya patili mama ese mai lau siva. Fiela to fa'alaina ua suia nei ole olanga ua siva nei fa'aleanga ua fia Yesu ila fa'alatanga siva la ia masisio ma pese fia ia na vinga le fa'aola tanga waia amai fa'afita Yesu ila ualofa o te pese mafa'ane e tau pelo sili ese le mana mea oe tuma upe oe lau pele sivala ia masisio lima pese fia ia na vinga le fa'aola tanga waia amai fa'afita Yesu ila ualofa o te pese mafa'ane e tau pelo sili ese le mana mea oe tuma upe oe lau pele o te pese mafa'ane e tau pelo sili ese le mana mea oe tuma upe oe lau pele. Oka Solomona wa ave atu tala ilo malo o le mamalu ma le matautia o lo watua se o le ala lea wa o sau mamao maiaia o te fia moli mawina a lea wa o vaia amu ia lo mota ele ai se metasi ngase o au auna o ila to uma o lo ngā lulu ai e atangia ai o le mamalu o le atua le te au auna ai whawhetai a Yehova le atua o Israelu na ia tō fia o e whai matupu lea wa mata ngofie ai le so e sa o ai le upu se ua sili lava me ua o vai ai ina i lo mea na o whalongo iai e moni lava a wha mamalu Yehova e mamalu foi mea tātou te whaia a wha mātanga o fia Yehova e mātanga o fia foi mea tātou te whaia ono lona suafa amen. Ese male matanga o fia le tato por kalame le nei asoa la asa o e falongona ia
Kei lo oi vai. O kasi ngai al kalpukalami. Wa manguia I lava lo loko. Fi ia lava Yesu. Aku pe merkapinga ngal kafal. Oi, kei lo oi. Ngai fa longo lai kala fa finge tali tane ia pisai la pepe. Ngai fa longo ai. Ka lai ko ka ori ai. Ke wa mawa mai ka wai I ka ki ngai ngat. A mai se o kama fa mole mole. E se la wa mi o leanga. A mai se o kama vai. O la pepele wot. A mai se o kama nga fa mole mole sia. Malielo loko. So ali. Se o kama. O malo lo pisa o. Fa mole mole. We vai mai o le boele kama. O ke o fo la wa mi o leanga. O eva ai fo ai makto tama ke so ya ke oi. Ya o ke o fo ya o lo o ya mi o le. Fa mole mole la vasia. Malielo loko. Akali. Ere fa pe o ki la kama. O inga saula ye fa me o la kama le o. Fa mole mole. O la sila le ali le fama. Ere valea. Ka o lu mai o se fa masingonga. La wa fionga le tupu. Fa mole mole se e alo fa mai ate. Ona fa fina mi o le anga le. Wa sa avatu se o tama ai amai langa pepele wa ot. Kaukala lo maongi. Ke lua malama I le mele ke lua mai lua pisa o me. Pepelo. O lua ni tangata o le mano. O le alava. Ifo mai li tupu. Ifo. O peo le pele le kupu. Pulunga. Ia. O le ale lua matau. Se fa mole mole la wa fionga le tupu. O sama ia male fa fine la le. Ile fale tsats. O fana wa o le tamatane. O le potolu. O fana fo ia le tamatane. Kaukala lo wa miokong. Peitai. O te ala mai le tai a fa fanga si au tama. Wa o va yatu. Wa oti. O toi tilo le le yatu ona mata. Ele o si au tama. O le tama le fa fine la le. Wa sa fata o toi lo fata. Ai avisi au tama lo ola. Fa mole la wa fionga le tupu. Ke kangi pepelo lu markupu. Mole. Oi. Fai sau tana. La wa fionga tupu. Awalava ke karikongu le finge la. O le fa finge piko sili lava la nga pepelo ma fa ma walunga. Fa mole. Oi. O angi me oki lang kamba. Masaula ye fa mai o langa kamba le ya ke au. O yele se me fa penga. O yele vale a fa finge. Matali. Le wo fa longo atu. O le te fai mai o lau pepe le ola. Ia, fa mole. A o le pepe al fa fine le wat. Sa. Ai. Ana pepele. A o le fo te fai mai oi. Ia. O lau pepe le ola. O le ala. Pepe al fa fine le wat. Yo e moni ma fa maon. O le fa masilonga tonu la ne i o le hafai. Au na. Mari pelu. A mai mare pepe le ola. Le ai fa. A mai o luma. Le ai fa mole. Oi la. Va kule ia le. O fola la le ku ai lunga si atamba. Au na lale. Le ie. Fa mole la o fionga le. Ciao choi. Au na. Si au kama. Isi lua le pepe le. Avele si afa yo. Mole la o fionga le tu. Avele si afa fine le. Fa mole. Ola fa masinonga tonu la vale na isi lua le tau. Telia isi lua le teia. Au mai le tau le si afa. Is.
fatu si auta avatuya wa omalie avatuya si auta mama le fafinele angale ai awane e osele angai Hisilo ya teya. fa mole O le tina tonu lava le ana le nei pepe. Awa ua ia te ia le alofa. Au na. Avatu ia te ia. Awane io o le oti ia te ia. Yehova, ia e whaamanuia i le nei tina marana tama. Au na. Hakto atu ia o ia i fafu. O le tangata pepelo. Maleleanga. Le ainga o le atua le nei taia, le ia fiafi. O le poto mai le atua o le poto e mama. E whaamana mana mai mata whaaleanganga. O le whaamasinonga fo ia le atua. O le whaamasinonga e tonu ma ato atoa. E whaapa ia ina ai. Ma whaamama ina ai le tangata. Tātou te manuia e foi. Ai awane i ngalo le ainga o le atua. O lo tātou sava vali ia so uma i taua. Ai awane i ngalo. O mea ua tātou le mawhaia. O mea ua whainga tā i le tangata. Tātou te mawhaia pe a tātou sava vali i le poto ma le mana o le atua. I le suafo Yesu. Amen.
Toi mai se pati tele mo le drama team. Ole matango fie ma le malu ole tua le atangia mai ia tema ma sivo le leipo a o tu atu sa test le fatu tua e le faingo fie a o temi ia process temi au e le faingo fie tau tu fatasi ese manatu ese loto a le temi tato te ai le matango fio le tua vi ele li le po tato sauni le si afo le launga filo ya tu I matu al fale e den mamam ya vi ele li le po lo soi fua ya aftai le tua mo lua filo foi il pa ia maulungo le finga luenga tofi ya mai ya tu no fio le tato nga luenga malole soi fua le po sunga mfaltua Lai foi le sunga ya pasta a Sarah. Ia o mafai o na tatou ma futa le nei a fia la me stato pati mo le ato. Ia tele te tatou te filo ia pe a umol por kalame. Lai pa ia maulunga la matutua ia le le lava e no foi lo tonu fo ma lol fa malos. Taiao ma le fiafti. Ele le fa fatalo foi le sengo le leadership ia maulunga le tatu sounding e tupu mai sa mo fai no poto le yaso le foi po ia tatu fa taile tu fai tatu filoi o le fiafi le nei ia o le tatu fa longo le fionga le tua o le sunga ia pasta le malu ainga Tausagafou Ioanatana ia o le awauna le atua o le afa pena na fola ina le fionga le atua e le atu ina atu le sunga ia pasta miriama ia e usu statu bese ia o tu atu le o le avanoa fa pitoa lana awauna i le ia fiafi ia tu mai statu pati mo le atua
mato tua ile ne fiafi. Amato chauni mato te falongolongo. Fetalai mai amo I mato. Fetalai mai ala ila o fionga. Famanuia yo tangata. O ngai nol me whainga ruenga yo wao. Alivi inga e tuma watu ya te oi. Ono Yesu ala ile mato te talo. Tatu walalanga fatasi amen. Lava tunga fengainga mole au amanuia le tuan ne fiafi Haleluya ya amaisa utauranga pati mole tuan ne fiafi ele leile tua taimi uma Yeleli. Ya onga le. Alta to taimi ya la le telese. Afelo ai matua. En mamam. Matua le. Maola we wai. Ayer chau fainga la. Fainga renga tofi le tua. Mau tofa le tua te inga le kale sia. E mai se tapo inga mau yao sin sina. Ya ma lolo nchai. A whiro ai fwoi lau sunga whono. Malanga mai. Tu e fia laulangi. Le ngata ya ta tau o leo ai tono le malu. E mai se la tau o lo ilunga ole. Pena ta whai langi. Ua le mawhai ona. Pau mai, wha whilo ai. Wha talo whatu le tatu maftanga. Ile nei e fiafi. Hatei atu I matua. En mamam mo le wanoa. O te au nai. In konfenisio lua whelo lima. E ala ile fionga le tua ile nei e fiafi. Ia olo wala wina lea. Amene. Ia ole a. Alu atuale la unga ma. Fai atuai manisi tala. Ya, matate ufai me fasolo. Aleluya, ya, mai tau pati mo le au ngā lulue. Ngā tele foi pese. Au le drama team. Ma lo lava, ma lo ngā lulue. Ia le li. Service or serve the house of God in excellence. Amen ya. Ole. Au tua le aso. Lua le nei. Ya. Nena vai ai le taeau. Moli langang whaktai le matou tim. Le matou au ngā lue le nei aso. Mai le taeau le taitaingo le viinga. E mai se foi foi a onga. Ia nana whafonga ia I le taeau. Ia foi a onga ngā lua le taeau. Ia o le asia onga leo tuat. Nanga lau foi a onga ngā lue. A le asia onga ngā lue makamaka. Ia lue siasi po a maile. Hallelujah. Mana ia ia ole. Fimon nei tau sanga. I'm so blessed. Taile li. Lan whalinga o tātou matua. Testing of the faith. Ia pole, tau whaina o whātua tua. Ananafi. Pure joy of suffering. Ole oli tofonga. Today na solua le nei. Tolu se fulu te sema lua fe luarima. Godly wisdom. Pole poto mai le tua. Tomorrow tolulu ole sovereignty
sovereignty of God. Pule awao aletua. Stofi living in the faith, in the truth. Ola ile upumoni ma ngaya kele. Friday le yungal kako golfengisi acting faith. Ya tino mai fatu tua. Ngaya ang. Ola fia filala na yo talo angaile. Fim. Godly wisdom. Ole poto mai le tua. O fia no o vaya. Tole. Ma ngai kele le fimo la solua le. Mai organise daule falingo. Ole tele yo tu singa. Pamkala kuspaya toa. Le film là. Yan faila utala na yo so. Awa una ne yaso. Me fele le yelo ki le po. Ale la fa longo seminale ole au. Ye mo oi malau. Ngo winga lo sawa summarize. Makau pu mga fola de fala. Angai le kikira kapenga ngore, ko fengis. Vai me la pimu mulio. Ko sawale ma si apilungal bulla. Ngai le kikir ko fengis. Le Jacob mua fai pelima le valu. Ole utuna la sonne. Lima le valu. Al tu vai tau le la unga le via finei. So la tu sil mata yo lu fu lima. Lu lima fai mua su dolu. Amon mole. Yo sunga tupe ya fai tau mai le ke le kele mai. Ya ia foi la utusi tatu foi tau watasi. Ma tayo lu lima. Foi mua e foi pesuma tolu. O ia ona po e tu sai le malo le langi, ma tau po o to se fulu. O e na avia la tau la mepa. Ma la tau o atu e whaafta ia i le whaato a whaia ba. Po to limo i la tau. Aeva lea le tau lima. O eva lea ua avia la tau la mepa. E le ia vea mani suau. Au e pupoto ua ve suau ia la tau fangu. Fatasi ma la tau la mepa. O tuai mai le poto a whaia maa. Tau fai tunu momoe ai leo i la tau uma. Ua momoe lava. Au o le tunu au po. Sangwai leo le alanga. Fauta. Sau poto a whaia maa. Na o ia o tau e whakta ia te ia. Tuai leo o ia tau po uma lava. Teu tewa la tau la mepa. Whaia tuai leo o e wa lea i e pupoto. Au mai e niau tau suau ma mātou. Au wao le ama mate a mātou la mepa. Au o tali mai o e pupoto. Whapea mai. Ne i le lava ia i mātou mau tau. Ai le leo no tau o e whātau. Whātau mai ei niau tau. Nga la tau. Na sawa i leo pato a whaia mā. We usau ni o boi wala tau pale. Whātasi mai ia. Tau samanga. Ona puni ai leo le paitoa. Muli ani. No mai ai leo istaupo. Whapea mai. Lea liye. Lea liye. Ia e te tala atu i le pui o i mātou. A ua tali atu o ia. Ua whapea atu. E moni o te whai atu ia te outou. O te leiloa outou. O lea. I outou mātalai. A wātou te leiloa le aso po le tu aso. E sauai le atali o le tangata. A manuia mai le tua le whaitawina. Lana fionga paia.
Wayanga malia le mele tapenga ngo me fa pea. Na te tapenga mai o kangi lo pepa. A ke saula o sa uma ya fa ya ngo laso. Ole lua por kolu va veawe. A te utala lole tu lo loto. Ko ku mai mal kusi. O ngofo ka kalo inu. O punga se mal moenga. Ko ki mal mori. A fei kau mal kusi. Au sa ua le lar kai au. Wa kava uma fei a unga me e kongo lapida. Apia se le pato le atua. Godly wisdom. Amen. E kofu umaka kong fam kalango le mea. Lam tala no atua au le mewa mai le tua. Ngai ke ngofo mai malesi uka maa ngai ya. Ko vengisi. Aua ke foi fuar ngai vai aso. Amui au ke saule au. E ko saule po. Kung kalo pasa se ngai sa wai auskalia e ke le ngau. Amen. Na amaka ku va pa. Se fola sango le via vila nei. I se kala la ukango fa kau ko aku ya oi. Ngai maka mai ne ang ukango le kala le. La ungo le via via. E yaile ngangana fa akta mai. Le ngai chen kuri ma le kai mi ngai. E fa pele kala. Money can buy house, but not home. Amen. E ma fai al kuben fa kau le fale. E le ma fai al kuben fa kau le ainga. Nga voi pula la. Fe me se fe ula manga mera. Money can buy a clock. Le waki. But not time. Vale kuben al fa kau le waki. Kau kon fale. Nga kelen feng fa kau le kai. Money can buy a blood, but not life. Amen. Money can buy your insurance, but not safety. Amen. But the good news, wisdom can provide everything for you. Nyimpa ye kupe va ka umeumba. E ola le poto le tua. Ke maua mamea. Ye pule pa ke kui le kalanga ve via. Walunge ya so fa makala le wisdom. Na le poto. Mai fiale poto. Fa makala fa ya ongal ka yao. Manga ye yo, menga le fa ka waile. Mo tupu ka pe kolu fa pe lima. Leng fa ya ko tama tim. Mo no fa nga tupu ka mo fa pe fiku sufa. Leng fa ya menga wole fa ka wai. Fai kau ngal kusi lenga mai lenga pa ia luar va veo. La kumu kongo loku. Wa le me fainga ko loa. Poer ka poko o ka valele i.
Ha fai ngofia upua. Ngangana fai ngofia ke mala mai. Au kanga kala ngai mala le wingol kala le ngo fola kwel mela. E ma fai al kupeng va kaula unsua. Nga kele ma fai fa kaula usanga le mu. Only the wisdom. Amen. Only the wisdom. Hallelujah. Fai mikia. Nisi awari ko luanga mai pe mau sing ya skari. Ne fai siau de. Fala ala wari. Wakala ngoi la miki. Ai kukusia la miki ala wari. Kala ngoi ala la wa. Alo la ri makuwa long kamata. O moya wala vai fala miki. Alang makal ngomala usa kusa foi mami. Me kala ngama. Ala miki. Mengo vai makai kosi. I kongor kako fale. Aba ku ole a. Ole ti. Ole ka. Okele mama na para la wingo. Aka mayor kamala ngofu mal poto le tua. Hamelo kala kama okay. Ole winga lo miki. Ole anga vai. Alu. Ole tira nga piko ku yai. Talai. Male kanga muri. Keriso. O winga lo miki. Alu talai keriso. Wow. Menga ngalenga ko mai. E kau ke o kala keriso. Fai mai lan kara le rira long kama. Olong o winga lau ke fai se awa. Alo fai lok. O ko le ola. Kongo lok. Ale fai ngofo le rira ki malanga miki. Fai mai sore. Kusa ma miki malau kam. Long winga lau ke fai se awa. Wa le a ti ka fo ngova yau yai. Alu fai mai fela ngalok. Wa fiwa pamu le sesi. Fiwa kuli pule la le sesi. Ave akule olla le loko la gamala o kala kumu. Allo complain kama. Dai. E kusa le ma miki no le rira. Ala wa fai le loko o ka se ola. Al miki foi lango vai au yai. Ole a ti ka. Ala ola ko fio fai ele ola la inkaka. Merkana kama. Ana kele so ke visidi mai pola le wingolong. Awe kwa lunga er fai. E so visin mai atati. Atati le ngofo male potole atua. Fa kola merkana kama san. E kukusa miki lua va ai. A ese lua va la winga. E ese foi lua ngaluinga. E ese foi lua faiva. Ele va pe ole a alu ti kala I ka ke riso. Ole a ngai kasi. No, ese. Marcara le ria. Ole winga ole miki. Ngelol kala nung kama ole winga le miti. Le di makua. Alu talai keriso. Aoe. Alu toto kapisi. Ini va peca ke o makala. Ai ke mawala I. Le kala le. Po ai la kanga kaya ku mwele loku.
Panganga kaya kala. Panganga kaya ko kapisi. Amen. Ela kakalo Solomona. Ela osanga mga o kakalo. Masemanga mga o yai. Ole akua nga fai ya Solomona. Inga wa uma nga fae. Engo fo kupu. Ingo fari. Fai lo yai le tua le miki le po. Fai mai po le ale menga ke manga. O fesiri ke le ko koi. Fa maka le lo le ku le ma fa fa kanga kanga ya fa ya ma le mela lo ngoloko. Na me wala ngi fesiri la tu. Fa maka le lo le ku le manga onga lai kongo loko sol monga. E uia fa ka ko le tu. Ele fosia me le ku me ya. Ha me le ku. Malau mai. Pelan menga ke menga fa pa. It doesn't make sense lo ma fa fa. Nai lo le ya le ku le me le ke menga oi. Before you open my lips, before I say something in my breath, he already know what I feel. Now I know le ku le me le ke. Ave merkala le ku kakalo mai. Varau mai fai mai polar menga ke manga hoi. Fai kau kus paya la le maluang. This is the first test of Solomon. And the first test, le kama kikila ne pepi. O le first test of Solomon. O le fai mai o le akua. Kakalo mai. Amen. Oye, oile, kuamo kwa yo fuar kakalo. Oh, kala ngongo me ala ngo fuari. Ala usa ngo mai le ku. Aka kalor ka malo foi mai. Le tuai. Le wo ku lu molongu. Wo ngo fuari e sui lo kama. Wala masingo. Le mela wo fa sanga yai. Please, for I may le poto. Ole mo kolni mo no foinga. E fa nga mai le bula. For I may le poto. A o ile tupu. Ole upula lai. For I may le lotto matala. Ma le fa utauta. Opuna elua. E fa matala ai le poto le. E mana o yei Solomona. Foi mai le lotto matala. Ma le fa utauta. Langa o ke le lo akulu molongu mo kangaka. Amerika la le ko wow. Ma pa wala le mele ke manga oi. Sao manga ko ke vala au mai. Il kamao ainga. Ma le mamalu. O le ola kului ma le ola fa fuoleva. Ke mana au mai hokir kanga kai ya oi fai oi mo la ko vili. Ai ke kalo mai le poto. Mer kala le ko. Solmonga. Ni la va kuan me nga ke mga oi. Ma me au mai ke le ke kalo mai ai. Ko fo ida makanga. Money can buy blood, but wisdom can provide you everything. Kasal me mga osol mo. O le poto me loto matala. Ay me le kua. Okay. Poto. Ma mea umai kere i mga oi. Ua pasi sua ngā solmonga. O i lewa koa ngofo ngofari.
alanga testimony mualia ngai loa ye le kua ere kredi le lokor kupu sa on mele manga o mai ai me lor kala le atu okay nya lava come o mai nga kero manga o mai tiu makala o ai lunga ngo fali le nga fin kare faiva hallelujah le la sapele wala le makau tio le poto le atua manga ye o sa nganga le la faianga yo sor fai po lima le melia salo luana na sa ngole a fai wale ai se poko jo oko o le atu le atua vala au le atua nga ke foa i mai a ke o male le koe kau kaua. O lalo i fole, ongo fiku walu. E ile me maria nga ka o koinga. Ngai kofu arka nga ka masalo, salo. Ngai kofu arka nga ka loko falo koloko lua. Nga ke maua se mea mai le akua. Fisili. O ai ka ngaka ia ngofo I kongar fasa. And that's why we are here. Kako ke mga umia le poto le atua. Ngofo sili, why e oso e fai pue lima le mere? E ese le mela ilunga. Ese le mele oso me fai pue lima. A fai ele ai se poto. Ole. Wapea? Ole ali so kango le mele. Lale so ka inga o fai upu le mal mela ilunga. A le ulukala o le kofo inga o le fa tua. O silo langang pa ya. Can you help me? What's this? Explain to me. Why waling o mga ke kakalo aku le poto? Ai me nganga pa ya. E ke le mangu malo inga le kofonga. Pe a ele ola le poto le atua. E ke le mauale oli kofonga. Pe a ele so I fua le poto le wisdom le atua. Pe now I see. So le asa ulalu. E ila ma vasenga lua ia le ila loi. Ala ko la nga ka ngale fa vasenga po fe vasenga ke ngvoi. Por vasenga le top student. Por vasenga le au. Masal salo. Ia por vasenga le au. Falo ko lua. Ai ka wa falo ko lua. E kusi aman vasenga le masal salo. Vevela ingo for fasa. Ala ke ola masal salo ya. We need to lift up the level, the standard. That's why I'm so proud. Le o nganga I kongar fare. Sango ai dere la sa. Le ai ma se fai fi au fi pese pe ale manga e pese. Ai ma se fi alo ku pe ale manga e la. We need to serve in excellence. My fear, wisdom of God. Ole poto le atua. Amen. Ole tusio. Jacopo. Mai le kasin ka prelima. E sa ngai ya, msui. Sa ngai luanga sa ngai li fang. Ole fimo le kusio Jacopo aqua. Living in faith. Al key word al kusia ko Jacob. Ngan maka pe luo fe suvat. Ongo polo akala ngo ya Roma ma kolito. O le fa ko le va o male tu. A o Jacob. E kala ngo le fa ko le va o male skanga. Me nga key word ere foi punga nga le luo le mta po le Jacob. Ai fai mai o nga ke o fa ko ai fai mai le so la ya ke nga luanga. E pe e kau confusion le aonga, Paulo mai Jacopo le mere.
Mai paulo yo fa tua. That's it. A sao la onga ya ko po ala inga luanga le chau inga fa tua. Ele o kau kala la le va oi mala tua. Le kau kala le va oi mala stangata. E va venga ka ri kong kunga ye kiau. Se longa vai kunga ye. E moi me yo kau kala. Le a onga ko nga le kuso ya ko po. Destiny of faith. Ele le va oi mala kua. O le va oi ma. Po le va o oi. Po le va oi mo lo ko ru. Nga po lua. Ha me Jacob. O ko ke fai fu le menga lo fa ma singo fu o. O ke fa ma singo fu o ma o ka ma fa ma singo oi. Hallelujah. Aso mani mka po ko lo le Jacob. Fa me ka la poskolo. Mai fia ka wa ma misa. Mai fia. Wo ko lo si ele mau ko ka kalo ele maua. Mai fia me ngai ko loko. Ala me le ko ke mai loko. Ya me le mai vivi lunga ala e ka wa loko. Mai fia. Mai manga onga le anga ngai vesti. Amen ya. Me la nga le ka kala ya ko poi. Se o mamau kere la wai le kua. Ai o alo ko ruanga yo ko fakafanga ha kere ker ko mu. Ngala ko ni makame ki ko lo ko enchure ma great to enchure anga ki masa salo ha. Alu pe le sa lo ko le femela ha lu ya. And how long you be born again? Nyare minga fa lai. Amen. Man kual mene. Ngaka ko fa lai ngele lo fa tu no le tua. Le upular ko spaya. O le ang malu le tua ka ye o exalmo. Amen. Ale lo fatu no le kuanga ko fei o ke ngalue. A o le poto le kua. E fa au pengai o ke au. Ina mele ka ko coaching yo e. La langa le kusile. Yo je ke mi fa makala ku lo le. Po ai kau po poko ai kau po vale le ku mo. Hallelujah. E mele kala Jacopo. Tara anu. Ale se poko ole le tu. Na ke foa I mai yake o ele mea. Ole pato nga ole kua. E ma fai ai o nga e fa awa winga lau au nanga. Ai mai se le mele nga kalo I le monga. Le tua. Leo ke kulu molongu. I need the wisdom. Ngale me fai ngofa sanga I kanga kai. Aur ka ka me ki le lo ka kala ke lo e o le fafo ke le lo al fafo e o le falo ke le le kon fa. I need wisdom. Hallelujah. Me kala le ku okay. Ki manga ka o kwa kyo. E ke lo fa sanga le langi o le ka ku fa sanga le lang. Ka ko ke le o le langi. O le ka ko ke le lo lang. We face a trial every day. Lo I kau fa so songa me uma. Wo mga sa ngo Yesu le upure. O ke faula o kale si ele me fai ko se oli. Fela le ke kuai. E ke lo kul man ngo fari o le ke ku. Ile la lo langi me fa sanga ile la lo lang. Ma ngai yo kala kalanga. Kaya
Dr. Luanga. Hafi kaya fam kalkalangan mene. Ne Jakopole. There's a natural life like I could go like. E ui au whaola inga. Ui walu laku Pentecosto. Le kako ke ola lava i le life lea. O lo wa ai leisi ka ngaka. Whailo wha masingonga i leisi ka ngaka. Try me for wili paula popoa mai e inga malo se loko. Mai forza vili malo ma fo fai e ngami. Ngacha fwele kang pipelo kong ui haleluya haleluya. Anga nga vaya kwa le iro kau kalinga ka le longo loko mai. Ai foi nga mai se mea. That's the natural life. Neo lang nga re kau ke olai. Nale me le ke fia luaye. Is that money? I was a kau ke fia oai o le sa ilinga o le wisdom. But for sure, elo le pote o le akua e sere mene. Pe yango fufola aku le fala le mele. A e maua le pote o le akua. Wa e maua mea umai lo wolang. Kere kau pole a sisi mea. Mene nengo fia o ke ku imo. E lua koe a mau testimony me fai e le akua. Kere fila unga study ngo kango e fai. Uia ke le stari mana api mula re kumui mea. Au kalanga e ki ole revelation a mai ele akua. I lo loko mwha manguia ele akua e. Angol mea ngo go through ai. Ma ola ai. Kolu i le whakau sanga. So soa. Ngo anga pongi mo kalo i le akua le. Kasi alo manga onga. Ngo anga pongi e le kolu mo le whakau sanga. Alok whainga ruenga whala papa. E whai as whain kala unga ruenga kemia. O hao le fō koise, o paraia. E ma mawha, whainga ruenga whawha kere whainga se whare. Ana ai whai te le mele ngau. Ka sialo manga onga ngu whai lea kua. Sau la le whimlea. Ma koe punga le o le loloko. Langa le mea kongwa le ngau sa ili ai le kolu le whakau sanga. Fa pela fa punga lo manga onga ave. Le akua. Lo manga onga le. Foul ka relationship between me and you. That's it. E ui ai alau. Ke mangawa le akua. I mea lo ke mangawa. Ke le fa le o ai i le kolu ma le whakau sanga le ngau. Pau ala le mengo kuri vai ai mo kangi le akua. Pio my relationship. Olea. Olo fia i ola i le poto le atua. Yanga le fuisi fuisi au sin whawar valea o auia. Si o kua mai whawar valea funga e. Olma kua whawar valea. Valea walanga hoki kakanga. Ole malu ai nga folo. And I prove it kua mai o le whakau sangare. Ngo vai u whai e lea kua e kia umele. Every night, every kaimi o ki sa ili e lea kua. Ke wa ai e le whaali mai o lea tua. And that's the wisdom. Pea masuin ka ua kai au. O le si lea ngā kula o le poto lea kua. O le kaukala ia ki oi mea lilo. O le whaali e lea tua ia ki oi mea lilo. Amen. Mela ngā ua, mi mika ia mau fia fia. O whawhi kai lea kua. Ku kongu a ule. Songo fua so lulua so kofeso leile. E lide la so lua. Wisdom. Ke ma whainga e ola umamia i erwa ia so lea. Amen. Ke re mang malo kofonga. Pea ele maua le poto lea kua.
E ke le ilo le pule au le tua. Pea ele mau le wisdom le kua. You can't live the truth without the wisdom of God. Ele mawai vunga kingo mai wha kua. Pea ele ola ile poto o le tua. Amen. Mela ngai manguia ia loko. Sa ngo hairi ka kama. O le level le kaunga iei REM. Whaia mea umai le poto. Ia ole o ngangar whare. Mea ngai kami ale si ke awafe mai e. Ke di whala inga lango ko whiwhiau. Ngo ulawa i ki a kongo lai numau. Ki a kongo. E muru ia i a whaalongo mai i se lango. A le lo filima lai o. Nga lawa i arka nga kayo. Serve the house of God in excellence. Of a person. What? Tēnā mama ke le selu aku o ki whawi kako vi i le tua. Kako whamangu le kua. But I'm so proud in the service of fallen. Kaka umai au aunga whaka. Au aunga le poko. Pese le poto. Pastama. Whaftai le kua. Kaki kara kapi ango. Ke le pokala me whaingai. Ke whaalongo ai kala kangaka. O kangaka sai kongo. Kaka me pese. Kaka whai. Ala ko kala le ngō mawe. Me e sele pa o le whairi rei. Ele o se pa o se aka mai o le pa o ile. Pato. A ingi ke kala. E whikalenga ato whai. E ingi le pato. Ngā whesiri mai po aito whai. Ia ole. Whawha maka inga. Perry. A kalpi ango alofa matona. Kai le whaunga. Kai le pato. Pesa vewa veli malau ka kapi ango whai ayo. Ele ya se pau pau. Ai pewe kolofi aka me ilima kamaya. Kai le whaunga. Uma maika a vikima. Malako mai kai umaya. Au aunga le fale le atamai o le poto le atua. Wele ase o kaku ele aminge le kala. Mure ayaku aku fau fa yaku launga wa ila me ai no pa el tua matin. Provincia. Malo. We ko sini fo kaku senga. A kanga fede me le fakanga fai. Minga ki nga ile ko mo kaka ngofo ko ngofalo le kua masa salo. Ngofo ko ngofalo le kua. Au ngor ve senga ki a kongo. Au ngor ve senga ve viau. Falo kolu ai ske pe mo ye ka me ye fai pe fa trust yourself. La va fen kal kong ma ka la pa o ye ki o ke le kal kong wa o ye ki o. Yo ke de ke po pi e ngofo mai la lo ye. No ke de kam kala se mengo wa ngone ve ske kam kala me fa ri me le ngang pai. Sa o le ya wasa where are you? Anga wa pi ula ke minge o kai. Ku sala lama uma wasa. Le vai so kongo ale. Sa ngi suenga. Ai ka ko la ngi lo pasesi. O fa ko lo pasesi. Ka o ko la inga. So on mo suenga. A ualu piulo. Fa so fu pasesi. O wallo. Tole. Hafkai le ko kere ma. Lau mai le so ngolis. As fulvano ko sango su e fai launga. Alo ko e nga ma ale pakasa faka le fanga. O ke siri ao im ka upu ko.
A walo so piulo. Ai me le hau. Nganga fai mai au lai ki o. O la tau manganga manguia le suenga ul fali. Pe le se Ioanatana. O walo lo fisa. O lo se lo pasa se. O ile angiro. Kau sanga ngang so sila. Warfiku. He puari warfiku. O ke kau ngu sila. Fiku masinga o ke le vai e fai la ko kingonga le. Fiku masinga. Nau ke ngofo ya le sili. Lau ke fai la ngon me kisi pe miwa. Fiku masinga fai me de ko e kiao. Fau. Alu su e kuki alori e ke ngalu hei. What? Alu su e kuki alori e ke au nga me ngalu e mai hei. Ke lei lo le kangaka. O ke lei vai a kuki o ke lei lo kuki o ke le masangi. Kasi ale miengo fa longo le no le ngole a kuki alori. O le usungor vi o sa mo le pia u. Pau anga le miengo fa longo le ngole. Fa ko fa lua la re fai mai le ko e kiau. Alu su e kuki. Fiku masinga. O kau plan ala wa kau ke alu su e. O lo pepelo e makua. O fenga lo ngalo pepelo ngalo ko wo so pasi o ke lu o tara. Na long story comes short. Ka sela so su e kuki mawo. La songa ngo fai palang yung pas. Please tell me when the bus stop at Otara. Okay. I can't walk past Otara, my palang. Hey, sir, this is Otara. Okay. La songa ngo lakuai. Oh, kasi kumolo open here. Kolo kulisya ko mai kai ko le kuma. Na makalo bene. O so ko ye. Kau sau malela ngalo ko mai ka no. Kiri mga kala mi siya. Ave a wele ku ave sa or ka ka. O lo ke fero e su ku ke lori. Fa pa u ai ku ri vai man lo makuala walu le lang. Fa lo le se vai ngai. No fai mai e kia. O lo ka inga. From 87 until now 25, I still standing behind this man. Wa uma ko nga me fai ki aporo ki. Uma ko nga me trials ng fai mai. E ave ese uma kuki. Mele le yei ne mala malam mai faali mai yo le tua. Amena. Mai le va fa pele ki yo. Lo le kwa e le piu lo fo. Ang alu piu la se la kengela la kengofo. Anga piu la kama. Ele ma wenga. Ar fasingo manga le ko e kiao. O kirangi. Menga fiwe oskari vala mai kiao kerako. No. Kero ko ola se pule fo le ola le pule le ku. Kupu fa fi ka la fa nga o le oia. Kami ya mama dikeye. O mai mama kamai. Maka yo ngai la ki ga ola yo. Stop. Fa nga mana mapung. O le o ola le ola fo ka fo le o sai di makuku. E kai ka ina me o kere loko yai. And that's the wisdom. Nanga ka ol poko. O lo walu ka inga kere ko pule o ye ki o ila fai unga fai. O ka ola le pule le kua. Ele fai le me fai mai le kinga, ele fai le me fai mai kamaki. Fai le me fai ko le kua. Manga yer sa unga tema, senga fai ngele leadership o kilang. A fai ke lolo wala winga o le mala church. Mo fo ima au ngai le kua.
Ei loe kaka makua. A kau kala le poto. E ma whainga le liu le upu. Wha ngā maile matua. Kaka matua i le li. Kaka poto. Kaka poto. Kaka o makua. I re kau whako mua. Me la ngai lo mamona kaka poto. E alu le kai. Sa war fese au mai Australia fa me kia. Fa mai le kua. O e au ngai Australia. Se fa au kalai. O ko fa au ka sa war fese Australia fa kua. Fa sa o le siro ko de so se kako. O fa ai wala lai. Alu se mo wala wa ku la so ma kia ku. Eu mal pa ko fese au la ko ya ten ma wak mam kao. Mai mam, kau fia fala me lave ke ko inga malam ko kau. Kau so fesi dia te pula se kala le ko. Olo ko ngo fuka fote mama, dokta mam menang mama ye. La se kala le ko ya o lu winga ye kia. Mama o. Kala le kan me tere kia. Fo manai. Ki lo ngo fo ye ka fuka. Le ko la nga lo ke au nga ye. E lo le ko ka kala yo riskaka. O le koe kau kalero kai. Pe fiku porva yaso ke vai farina. Please, the confirmation. Lei. Kusa pere vai o ku mela ngelu fiku koa. O ngai no kaka maku ku ele tua. Pere vai de farina ta wala ngelu ku mela vai koma vai aku akeu. Fou. Wow, sao phải mấy đứa quay kìa. Please. Ở đây cái con ngon mà nuôi anh là mấy đứa. Ok, đấy sẽ kia là anh ấy cú phải qua. Ok, cái con là anh ấy ngó phụ mày. Là cú phải. E Allah fa van le hoki. Hoki alu se ori. Anh ngó phụ fa con làm. Pramo. Kuni mara linga. Wele mea ola nga ainge la lo. Ai ola le poko le kua. Kei lo ola. Te lo ti. Ai le ola le poto le kua. Ki fa vano vale ola, ki fa vano vale fo ki hoki. Me pie ke vale ola, ma kua e fa vano vale ki hoki. Wai vai la ka mai lenga ola ingi. Ai mele lei ai oki alu seori. E alu seori ango fa ko ngue pelamo. Kule akula se si ai oso. Fa ngol kali lang kan mele lang. Fa ka ko lenga fa Yesu fenga fo ngan ma ke Yesu malango. La ye mo se mala perfeka. Ele fai mai a pelamo a mele se la se angelo fa longo ye. Oi la angelo la de kalesia. Ai sei ole sofa. Ale moselen erien. Wa kelem filosofia la way ke ngala le lord fa ninga ka penga male ako ka penga me uma va ko acha musu ya ta dana ma ko la wa va ko ta ya ko fe me ngom ko ngi pasa si. Ya la winga ngamia. Kaka makua mala kaka poto. Or confirmation le quoi. Ole la loup. That's it, the last say. Or sa nga muri. Ka le tua. Amen. Wa fiu la wa nge va la mai. O mai nge mama ka me ki va no. Have to stand before God and pay the price. And that's my life. Kuno mak. Fasang ay makakaka makakong ina kaumea. Pape po ay pesang. Ay nga walong yan mga sa vefam. Ilay masasya na kulo falawasinga. Ele ya mariu kaya o kasi kumu. Anga ole Oscari, ole bang kango Oscari.
That's my living testimony in my life. Bo leva ngo le ai malalangi. E anga le sao le mengo ngo foi ma ko ko ya. Le ola ungi. Now que sapi no me ala le ola fa fu leva ma le ola turui. Mai fia. Mai le poko le ku o le menga ku wa. O mala ma so solonga na ko ainga ya fu me. No. Pa me ku kupu ke le ma se mea. Ya la mai o lo wori e ma. Sa walo wori ya lu. Kulor pa yo la lo le ku ke le ngol ngol sa ka lu. Ha be ga mai ha. Ala me la mai fu me kupu la fano. That's my drives. O lu ka ngalo o lo fisia. Ki le lu ka. Ke le lu ka o. Lima kau po poko. Lima kau po valea. Fela ai. O se nai kalap kau po valea, au le kong fasa kau po poko. No. Fela ai le kong fasa. La vivi umale akua, la se umale akua. Fela me lavi. Ele lo po i poko i valea. Pa wal kalo kau po. Kau po wal kau po. Alol po. Kau po ma kau po kia kong kau po fo chama tim. Kau po fo le fo pese la ngalu ma fisini. Oye poko i varia. Fela kau po poko fer kau po vale le yi. Fa ko ai lola le kalon menga. The end of the day. Melanga le ilo kama makua ile ni. Ola le poto le kua. E ke lo ari ka unga waso. E fa ko ai lo ngar ka makua. Pia la kala le fai aku. Money can pay a clock, can pay the clock, but not time. Lo kon fa kala ku mena. Lima kau po vale, lang kapenga. La même pas, suau, kau po poko. The same process. Paulo ngai se senga. O kau po poko. Nga ola le poto le tua. O le poto le kua. Nga kei lolo nga kei mie ki oi. Fa kau kupe. Le waki kau pou vale. Ai fa kau le poto. Le kau pou poko. Fa longa la le kalare. Wa saula langa wa kau ule fa ka faiava. E ngo foi lunga. Le la wa lo. Kau pou valea. Wa pele. Le shwa. Kau pou poko. La ola. La ima swau. O ai nga whakelera sua ua le vangare. Ai seanga le kapenga sua ua le valea. Ma ia whamkalanga masura kai au. O le kongo whiki nga kāle ko kongo le ainga. O le vai a kua kaka valea kaka le ngofunga. Whai mele kala le valea. A mai sua u se vale. Falonga la kari al poko. Nge ile lava ma tong o tau. Ai o whakau. Money can buy the clock. But wisdom can save kau po poko. Ile ha. O le kaimi. O whakau. Vai le kau pu vale le sau fa ngi. Ya ko fa kau le wa kule. E fa ko fa kau no fa kau. Why? Ma sa ngi ya lo ngola ngani me le. Yo le fa folinga I kongo loku.
Lei se me mo, lei se me lei se me makua. Fai me mea kamangi, fai me mea pepe, fai me mea moko. E lora kaka makua. E ka penga le poto le kua lau kaimi. O inga wha la vasu au. O le poto le kua. Ka penga ai oe. E whalo ai oe kusama le kaimi a le atua. E le whakau e se kupe. Ale le mo whakau. La mo whakau. E me mena mai. Ia wakapungi whakakoa. He e sore. Manga ia sao ngā ten. L.M. Worldwide. O le la vai pipi i mai le pongai. Kafe a kua i le mea mangui hai. O le ke le alo ngā paipa ke kango su ngui mai le pongai. O le ke le fo inga le wuste me kafe ako. Fa unga le i amose. O le lai kiki al fasi paipa ko ke mo ngoma ia. Pa fo inga le me kafe ako. Al ke le alo ngā paipa i vili mai le pongai. Kafe uma kua mea. Amen. Sorry pe au kulo vai. Hallelujah. Ko lima mi uke ko lau. Api. Kapungi rai. Ke leo try song award. Mene ngofi fear. Godly wisdom. Au fo lau i o ki ngai. Mo kangi mo fai de tua. Ile ngale ke o kai au. A fo le ngore fiku. I drive the car. Mo lo i maka pe o le ki, pe o le pupa ki. Alo ke ka kalo lunga fo uni mo fai le tua. Why? Daddy! Why me? O le fau sanga le wau. Kongo al ka vale le va veaulea. E kau kala lole kua e kiau. Whai ua launga. Lenga ki saungo haipo, masui po. Lenga saungo ar kai au. O i e keilo ele poto le kua sava lenga kamalo Iosefa. Lau ke traivo lo i maka wale i lolo mala wala. E kau kala lole kua lo loko le mere. My son, vai le kala Iosefa. O oe le ngā. That's you. That's your journey. And that's your life. Wan wale kala. Stop kawalo ke le lopo feleng kuar kawale. Hau kanya mo whalongolongo le me le whai mai. Mala mau makako le kala Iosefa. Kongi le pū. Whakau mi ki anga. Ave, au ngai or whalorkup. Mera kala kuspaya. Sai ia Iosefa le atua. And that's the wisdom le atua. Kere I whalunga se me whape. E mo kolo se kengi se kama. Ia ngā rungu wale ama ki ainga wale ama skaka wale. Kupona me longa ola. Wa ua sa o kama e. Ngā paulo le me o vai. O mo e kolo le kengi. Whawhe kai e leo se Samoa. Ai leo se Auskari ho po Samoa ho. Pe leo se Aukilangi ho po se. Wa koso le kengi. Fai kaanga muli lua. Ale wisdom le kua ngai loa leo langa kamarea. No! Kere fai anga mea ilungo makalo makai. Ma hawe wat pui pui. Olea. Hat pui pui ale poko le ku. O ngalang fa mamna male kuar kala e kia oi. Kali ele melo ki kang yei. Sawal fal pui pui. Fai
ainga. Kasi ang voice sili ai. Ngara kupu Josefa. See, money can buy your insurance, but not your satisfaction. Not your successful. But the wisdom na ke vea on me lole successful o le poto le atua. Lea le ka mai nga jafa pui fa makala na miki pure ai kupiko ako fa yunga la kala ngalang kau kala lole ko ke wo le kala wo ko lo fa ngo Josefa money. Where are you? Where's the baby? Can you appear? Lua fango Josefa. Mangase me forema. Walaka ngoki ko nga saulo lo Josefa ku kama. Mangase forema. Me Josefa. Va ku Josefa. Warfa pedi monong kama. Kola me Josefa faira tatan nga seulima. Lo un makuala lo wira. Fa ofa peulima. Fa fikai kama fale. Kaka botole tua. Heberkala Jacopo Josefa leave me alone. O ko kale kiki kene mama lama. Lo ke lo me le fai. Ole o mainga la le kala le. Na fo ele kua me le ke kangi. Mangasi. O fai ele kua u mai o kinga. However rema. Ole ulu ola. Kau kala lo male kua lo kor kala le. San. E ke ulu ola i ko kongo u kai mi kinga. What? E ke mangu ia i ko kongo u kai mi kinga. Falon ku pe fo e sia ko se sir. Ngale la u le vai ku lau. Lau pepe lang kau kipi i e kupu. Where's the baby? Please come on. Say manga iso kang sia. Ola mangu ia ke lo kor kau kala le ku e kia. Carry lo afinga la. Au fa ku lo afinga. Ela ku forma e forma sa kama. E faroi manga. I told her thing, my dad, I met for my kama. Haku efarai manga. O karola si efarai ma. Pia fo ka kala me le ko e ke wanga fi. Pia fo ka fe me le ko e ke wanga po. Kai mi mala ka o si efarai ma. Kakule kua whawhikai. Ke mangu ia I kongo u kai miki ngā. And that's the wisdom. O le pato na ngā ole atua. Ango wainga I whawhika uri ngau sawai. O le wangu le iman lau langi. Moia. Kala moia kala rea. Alanga o saa o le mere ko koha ia o le atua. Leo ke ola ima me kau le ola, fa forever. Le ola, tu roi. Forever. Ale o mana se. O e ke kuse e vai o koma. Pastor Dad. I love you, confengisi. Le fionga ngale tua mo kakongo.
le tua. Ole mea o ile tua ia te oe. Tala o loto ai sauno le fionga le tua ia te oe. Ia ona e tulai lea ma e sumo apa ia o whaftai na te sia o moli le tua. You are free to come. Whether you come to this church or not, you are free to come. Pastors will pray for you, will bless you for tonight. You can stand. That will do like it is. Mole sungi fa fenenga feito sumo moto ai luma tu te laina mai luma. Lord, I come to you today with a simple prayer to pray.
oe malatangata leile atua. You are welcome to come. Whaio Yesu tina, o se whanau, olo e sila mai ai, I te whia sau te tua I ona te whatafa mai te talo mo ia. You can come. Sumai. Hallelujah. Manaya, manaya, manaya. Whanau, wapeo e vai mai, if you see a brother or a sister or some of the families, if you want to stand with that person and pray with them, then you can come. You can come. Yes, sing. Whainaua tu atu se tangata o lo inga o se wo ia te oe malua tu fantasi le te talo i le nei po si ilo lima mai whawhitai le atua a whaifai o manuia lo loto i le awhionga le atua si ilo lima i le atua. Lift up your hands with the heart of thanksgiving. It's a whawhitai le atua tato tu fatasi whaivoi o nai te tu lai mai nā. You can stretch up your hand and pray for these people.
whaloa loa mai loa au. E si ilo lima i le atua mai whaftai i le atua. Ila na upu mo tātou le nei po. Lord, I come. Lord, I come to you today with a simple prayer to pray.
lima tau matau I le atua mai whai atu. Whaafitai Yesu I lo walo whai ata au. Whaafitai lau whaamalo longa I ata. Whaafitai lau whaasao tonga o au. Yesu Keriso. Wa e whanau fōwina au. Wa ule nei mo oe. O te fiatalia o Yesu. E whai mā lii ma whaola. O te whaatua ia te oe. A o wola I leo langa le nei. O te alofa ia te oe Yesu lo wali. Watu leo sau pati mo Yesu.